Yuh story now, gwaan now. Mi cyaan deal wid it yah now, man. Mi a tell yuh right yah now, man. Cah mi fi get di bus. Gi mi story, man. Who people dem waan hear, man? Alright, kick off story now. One wid di donkey, waan hear bout. Yeah. A tell yuh seh, di man have a donkey, man. Yeah. Tie up di donkey. Yeah. Yuh see, di donkey nah get no wife. Jah know. Yuh see? One day, man go fi pull di donkey. Yuh see? Yeah. Di donkey get weh. Get weh? Yes, buss di rope. Yeah, seh, bredda. Yuh see, yeah, man. And start run down di man and long out him long sitten. Yeah? And drop di man a ground and have So wait deh, wait deh. When drop dat man a ground now? Drop di man a ground, chip him, man. Down. Oh. Yuh see? Have him a ground and have him long sitten, yuh know, donkey sitten long. Yeah, man. Have it just a lick, lick him man all bout. Jah know? Mi seh, man, a people haffi come rescue him, man. Yuh see, it come like di donkey waan sex. So, weh yuh feel like di donkey did waan do? Sex off him, man. Jah know. True him have di donkey tie up and di donkey nah get no sex. Jah know. A work him a work di donkey, yuh know, man, inna one dray. Yeah. Yuh see it? Yeah. Mi a tell yuh, man. A murder, man. So yuh seh people dem come tek him off a People haffi rescue di man. Cause di donkey have him man a ground and have him body a lick, lick him man a bout. Jah know. Yes, man, and him head and sitten and head? Like a di donkey come yah a sex him waan sex him man. Pon di ground? Yes, man. Jah know. Drop him man a ground, all di man a roll and di donkey just have him sitten. Mi seh a people haffi tek off di donkey. So like dem deh pon a hillside or so? A yard and yard. Oh. Is a donkey weh man have a work up and dray, yuh know, man. So, oh, him a work him fi long time and di donkey nah get no, fi get no wife and him nah get no. Donkey rusty. Rusty out like a old cutlass. Yeah, man. A tell yuh, man. Jah know. See weh yuh go, man. Jah know. People, a unu bwoy, yuh know, man. Yeah, man. Real original. Goat, yuh know? Yuh tape dat. Yeah, man.